之子的成员呢，全部都是来自 Tafalong 的小朋友们哦。他们期许自己能够在这个多元的时代里呢，学习阿美族的文化精神，也相信透过这一次的演出，部落的传统文化可以在内心发芽，在生活里延续。Tafalong 之子要演出的戏剧作品《居民与医生》，这是一则发生在部落里生活的故事哦。 Caay ho kamowa kina ama. Kalomowa to, kalomowa to. Maka ho, mafoti' ho kako. Kalomowa to, mi'akok to ko 'ayaw. Ota, hay, hay, hay. O, toni ci Akong. Akong, Akong. Maan no? Patihen kako a micakay to ko 'icel. No to ko kala'icel no miso. O maan ko sapisorat ako no walisan ya? Ay, ata, ata. Aka kako maan to epah han kiso i, caay piteni kiso a sowalen. Miss Lai. Hay. Ako, ako, tala'en ho kako. Aca. Ako. Miss Li, tahidang to ko adadaay. Hay. Sakasepat, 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 怎么了的？ A, ta, ta. Isi, isi, nanay ko fisi no mako. Niwi to ko nafah no mako ri, caay ka mamapatay kako. Kotira kiso, aka kakala'icel han kiso i, caay pitengil kiso a sowalen. Hapay, hapay, nengnengen ako. Ayo, ayo. Iya, aka to pi'icel. Mahato. Aka to, aka, 没有反应哦。 Isi, manay ho kako mapatay. Maka ho ko fafahi no mako i, ano mapatay ho mahato ko fafahi ako. Is, sapotal sa i, sakalimaan. Os, Masangil, makedet to ko doka no miso kini, aka katalaw caay ka mapatay kiso haw. Nika ano midiw haca kiso mi'icel i, awa ko pinang yo kafana' haw. Matengil to, aka to pi'icel saan kiyami, mafana' to. Hay, mafana' to. 'Icel, 'icel, ini ko 'icel, 150块哟，买两包送一瓶米酒哦。'Icel, 'icel, ini ko 'icel, 150块哟，买两包送一瓶米酒哦。那边的要不要买？要不要买？阿公阿嬷，那边的要不要买？ Tala'en ho kako. Kiso haw, wata. Watay. Tini. Nai ho, akong ama. 小姐， micakay kako to 'icel, 我要加 fera 的，我不要那个 fera 一半的哈。 好的，马上来哟。 Akong ama. Mano, wata. Aka to pi'icel. Nawhani? Makohcangay a kiso. Hatira. Akong. O maan ko sowal no isin? Aka no tayra so. Isin, o maan ko sowal no miso? 我说, aka to pi'icel, makohcangay a kiso. A, hay, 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 micakay kako to kohcang tang. O, caay. 我说, aka to pi'icel, makohcangay a kiso. O maan ko kohcangay hananay, o mamapatay? Hay, ano caay ka 'imel kiso to tireng i, a mapatay yo. Aka to picakay to 'icel, anay o pida no miso. Aka to pi'icel saan ko sowal no isin, makohcangay a kiso. O maan ko sapisorat ako no walisan ya? Miss Li. Hay. Ini ko sapisotat to wadis. Hanen, hanen, hanen. Mafana' to? Hay, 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 mafana' to. Aray, isin. O Pangcah hananay a tamdaw. O Pangcah hananay a tamdaw. O matayalay to romi'ami'ad, caayay kakadaw ko cidal a dodaw. 那个三个半。 Aya kamo, aka to komaen to epah. Aya, tengilen haw, aka to ka komaen to epah. Nawhani, o epah hananay, milot to atay. Ano ocoh to nikamaen i, makaay ho kamo. Nengneng han a kalakaen to epah i, a mahaen haw. 那边槟榔，那边槟榔的，那边的阿哥们要不要买？干嘛啦？干嘛？ 小姐, aka to pipacakay to 'icep. Nawhani? Aka to pi'icel, kala'icel tamdaw i, mangiwi ko ngapa. Aya, roma sa i, aka ka komaen to epah. O. Ano masowal i, ok, ok han ko nanom. Mangalay kamo a mi'ilot to atay. Nga'ay, nga'ay kako. Nga'ay kako a mi'icel. Nga'ay kako a komaen ko epah. Ka'ima to tireng haw. Hay, mafana' to, aray isi. Ato mo. A, mipakelah sanini. Wow! Ini ko epah! Wow! Ini ko epah! Wow! Hay, Masingsi, to ko 'orip no mita! Hay, Maria, to ko 'orip no mita! Ini ko 'icel! Wow! Ini ko 'icel! Wow! Hay, karofa ko pinaroma no mita! Hay, oca ko tafay no mita! Heya, ho, iya, o, haya. Ini hayo i, hiya ya, ho iya ho ya, iya ho ya, ho we ha ha. Heya, ho iya, o haya. Ini hayo i, hiya ya, ho iya ho ya, iya ho ya, ho we ha ha. Iya ho ya, iya ho ya, ho ya, hayo i. Hiya ya, ho iya ho ya, iya ho ya, ho we ha ha. Heya, ho ya, heya ya, ho we ha ha, ho we ha ha. Heya, ho ya, heya ya, ho we ha ha, ho we ha ha. Heya ho ya. Heya ya ha, ha we ha hay, ha we ha hay, heya ho ya. Heya ya ha, ha we ha hay. O 'icep ato epah hananay, misanga' to sakaadada no tireng. Mafana'ay to caira hakira? Kapah haw, mafana'ay ho kamo o tadamaanay no 'icep ato epah saki lisin. Anini san, caay ka mapawan to ita ko rayray no to'as.